ani subscriber, ani friend rok joto. So guys, man giyangsa chini, man giyangsa YouTuber rok malai sukha, hinkhe laide, mo hinkhe Instagram YouTuber se, mane. Nini Elina, bwsa mang nini boma wngkha nang tago bana hamjai tongdi. So welcome guys to phaisok paiya tei kaisa ni vlog o. So guys, tini hinkhe chwng usubo thai tonglaiyo hinkhe dol rok bai baksa khe norok lai tongdi, tabo hinkhe ang ready wngwi okharna wngkha. So malainai next part o. To bye bye. Ani channel kwtal wngwi tongo hinkhe like, subscribe, comment khaina ta pudi puila no sai rwkha. Tamoni khe norok ang like, subscribe, comment khai tong hinkhe ang video upload khai kha matro no norok aro thanai. So lai tongdi. Bye. Guys, chwng ang tabuk lama o hinkhe guys lai tongdi. Chwng lai video kisa shoot khailaimani andaro kisa. So lai laidi guys, to aro chwng kheno phunu ano. Ano okhumu khe borok tongo. Hai phano omo phone ni torch bai se mane okhumu lai soragwi video shoot khaimani andaro. Hai phano guys lai tongdi. Paisak. Bye bye. Chini man giyangsa chakli rokno. So norok paiyasak lai tongdi, chwng aro thangkheno phunuklainai. So malainai next part o. Bye. Hai tong chwng guys simui tani hinkhe ang tabuk mwkhang rok phunukmaya andar mago. Haphano yak bising phunukma o phone ni torch. Tai borok khe thaise belai phailekha. So already malaidi next part o do usugo. सजना जी मैनू छड्ड के नहीं जाना कदी, झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी, लंबी रातें सही ख्वाब तो दिखाना कदी, मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी, परदेसी तैनू जरा जिस्म का शौक नहीं, दिल दी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। So guys, chwng phaisok paiha usuba, so norok lai tongdi, tei kisa pore phunukpainai norokno pura entak khe borok bo bahai mela khe no kha, so lai tongdi, so malainai. প্রত্যেক খাতে ব্যবসা বাণিজ্যে লাভ হয়, উচ্চশিক্ষা, চাকুরি বা যে কোনো কাজে সফলতা হয়। So guys, tabo yang dogar kisa thailai gana. Nimai ro. Tattoo. So guys, iro tattoo banai layo. So guys, norok nui no tongkhana, bebak no borok bangkha hinwi. Khaina hai guys, norok teibo laidi, tei borok bangnai. Tabuk se chwng kwtal kwtal phaio kho. So, lai tonglaidi do guys, lasio kisa kisa. Hai bano guys, lai tonglaidi, norok, paisak. So, ani aro joto ang sini aboni bagwi kisa kisa mwnwi bo khao video shoot khaina bagwi. Thik hai? So, malainai norok bai next part rogo tai phunuklainai mandiro kisa borok rok no tai bebak kwbangma no. Hingke guys, kunu buloi tongro hinkhe nakat di tong hinkhe ang aswk kok manliya. Tai vlog bo swnamjak liya. Aboni bagwi ang rwngliya ta pokpai ha jotono interest kwrwi kwrwi ong thang. Hai phano guys, logi rwdi. Guys, yang kisa teddy rok lai gana. Oi. So guys, tabok mama de. So, tabok kaisa mane loge bwrwi rok to hikhe pai rwkhamung. Ebere guys, o ma, biyan si bile. Hikhe guys, lai lai tongdi. Tai mwtai rok photo bo tongo. Tamoni khe amo chini nok, tamoni khe chini nok gana gana, aboni bagwi chwng aswk video khaimaya. Lachio tai jotono sini paio aboni bagwi guys. Do, kisa vlog nang khe na hadi. Bye bye. Chwng lolo bai malaikha guys tabok. Oi, umdu yang. Inde. Oke, dok, sure to. Oh, gong. Oi, tak thimi bai la. So guys, lai tongdi. Chukra lai de, biya ni chukra. Bo, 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 timan nanai. Imon nai ba. Oh, monde, aka bol ya hindi, ha se muyang. Kai dai. So guys, lai di. Phai di ba? A few moments later. So guys, man giyang sa chini, man giyang sa YouTuber rok bai malai sukha, hinkhe lai de, mo hinkhe Instagram YouTuber se, mane video YouTube ro phaiya, hai phano Insta hinkhe bebak no phai tongo. So lai lai di, tani hinkhe yang yang thangkhe no joto no sinio lasio, tai kisa smile rutinai, aboni bagwi guys. Oi, ta bihik bihik, no bujaknai bujaknai. So, lai lai di to guys, borok YouTuber bo, ano video banai go, bo video lago. Pura. Chini, nwng lachio, nwng lachio. Oi, nwng lachio. Oi, nwng lachio. Oi, nwng lachio. Oi, mask kok de. Oi, mask kok de, ongja. Oi, mask kok de. Ongja, mask kok de. Ei! Takse Elina ni bwsai! Nini Elina! Elina na habdi ke do. Ei! Nini Elina! Bwsa mang nini boma wngkha nang tago bana hamjai tongdi. Ai. Ao kaham kok ta hinkhe. Chwrai, chwrai naithok naithok hinkhe ba norok impress wngkha hinkhe comment o sade. Aborokni. Ta, bad mein kuno problem wngya. Ko, lai lai ta. Sadi. Oi, ta dal khai di kubur. Abong ya. Abong ya dal de. Ablo ta khede ata. Muri ya kho, guys. So guys, lai tongdi tai kwbang kwbang khe norokno phunuknai. Tei tamoni khe guys, tamo kisa video khaina mood kwrwi hai phano guys, norokni bagwi jotono khai painai. O gari bai taro lori sipai khe mung ano. Hai phano guys, lai tongdi, loge tongdi. Borok hinkhe ani joto ani subscriber, ani friend rok joto. Hinkhe lai tongdi do guys. Yang bisi habo hinkhe biar ba aboni bagwi hamya. So, yang hamya, tani na yang bi. O yang bi rong nai. Yang bi rong. Ini hijra kali rang mem bina jo. Ako na rang bina de. Ha? Reaction video khaina hinkhe. Hamne skang skang video banai tong. Moso dakar kita dong no. So lai tongdi guys. Bapre. Oi, kunni, kunni, lama side re. Oi, phai re. So, sirik serak nukut tongo. Tabok khana nukya kho kebono. Hai. Oke, sini okuni pundit da. O ma, mo kono sikiroi. Ke, okhai re sikina. Oi, Kundit. O ma, ei lama tei duibar he phaikha, duibar, duibar ekdom. Side, side, please. Side. Oi. Oi, Kundit. Oh my God, Teddy. Tini hinkhe guys, Valentine Day, 14 tarik. Joto boyfriend, girlfriend tini kona hablainai kisa nojor rwdi. Guys, nojor rwi tongdi do jotono. Tini kisa borok tamo sasinai sana bo lasiyo. Tabuk hinkhe chwng kisa chana rok chai tongna. Paito 10 taka ni order khaijak. So, gorib borok aboni bagwi aswk jorano okar. Khe budget chini 10 taka. Lailai di, oyango tongo, tei chini dolok chailai tongo.